សូមរតនាលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គ ស្វាធ្យាយនៅព្រះបាតិមោក្ខជាភាសាបាលីដូចតទៅ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya, aggaṃ saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhaṃ āyasmanto ārocettha, pātimokkhaṃ uddisissāmi, taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yadajjhagā āpatti, sā āvikareyya, asantiyā āpattiyā, taṇhī bhavitabbaṃ, taṇhibhave na kho panāyasmante parisuddhete vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santaṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhiyā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅghassa jīvasamāpanno saṅghaṃ apaccakkhāya duppayuttaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ padeseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāme vā araññe vā adinnaṃ saṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā corosi bhīrosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussavaggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa, kaṇḍehi mīnapapākena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti. Ete cattamano catasaṅkappā anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyaṃ ñāṇadassanaṃ samuddeccareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tañca musā ve labhante aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddhaṃ kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhaṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājikā honti asaṃvāsā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhiyā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sokavissatthē aññatra sopanantaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu ādinno vipariṇatena cittena mātugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā venagāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu ādinno vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi abhiseyyaṭṭhānaṃ yuveyuvatāṃ methuno pasaṃhitāhi saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena cittena methukimmasaṃ santike attakāmapāricariyāya vanambhiseyya, etati khaṃ bhikkhūni pāricariyaṇaṃ yemheti saṃsīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena paricareyāti methuno pasaṃhitena saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu sañcarattaṃ samāpajjeyya attheyyavi purisamataṃ purisassavi atthemataṃ kiyyattaneve cirattaneve antamasotaṃ khaṇakāyapi saṅghe disesā. Saññojjikāya pana bhikkhunā khuddakariyamanena assāmikaṃ attottisaṃ pamāṇikakaritabbe tatretaṃ pamāṇaṃ tikicchabhitassā vidattheyya suketha vidattheyya tiriyaṃ sattantarā bhikkhu abhinetabbе vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbe anārambhassa parakkamanassa. Ārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparikkamane saññojjikāya khuddaṃ kareyya bhikkhū ve anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ ve attakāmāya saṅghe disesā. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena assāmikaṃ attottisaṃ bhikkhu abhinetabbe vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbe anārambhassa parakkamanassa. Ārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kareyya bhikkhū ve anabhineyya vatthudesanāya saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhadosahappattidā amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nissamaṇaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tattha aparena samayena samanuggāheyyamano ve asamanuggāheyyamano ve amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ pattidāti saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhadosahappattidā aññabhikkhiyassa adhikaraṇassa kañci tesaṃ lesamattaṃ upageyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nissamaṇaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tattha aparena samayena samanuggāheyyamano ve asamanuggāheyyamano ve aññabhikkhiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci tesaṃ lesamattā upatinno bhikkhu ca dosaṃ pattidāti saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhediyya parakkameyya bhedana saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇasammatiyā paggayhatatheyya so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyaṃ me āyasmā samaggassa saṅghassa bhediyya parakkami bhedana saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇasammatiyā paggayha aṭṭhāsi sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodammeno avivedameno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggeyya yāva tatiyañce samanubhāsiyyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghe disesā. Tasseva kho pana bhikkhu sabbhikkho hoti anuvattakā vaggavitakā eko ve dve ve tayo ve ti. Evaṃ vadeyyaṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha dhammavedi ce so bhikkhu vinayavedi ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādiyya voharati ciṇṇeti no bhāsati amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīyaṃ me āyasmanto evaṃ avacuttha no ce so bhikkhu dhammavedi no ce so bhikkhu vinayavedi me āyasmantānampi saṅghabhedo ruccattha sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamyeno avivedamyeno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samanubhāsitabbe tassa paṭinissaggeyya yāva tatiyañce samanubhāsiyyamāno taṃ paṭinissajjeyyuṃ iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghe disesā. Bhikkhu paneva dubbacajātikā hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti me mā āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve ahaṃ vāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve veramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ ākāse vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvattehi tassa bhikkhavato parisāyatita aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇhe Nāyassa bhikkhu bhikkhūhiyeva tatiyā samanubhāsitabbo. Tassa paṭinissaggiyā yeva tatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅgīti sesā bhikkhū paneva aññataraṃ gimhaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsakā pāpasamācārā, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena tutthāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsakā pāpasamācārā, āyasmatā kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca. Āyasmā imamhā āvāsā alante idha ve senāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno, te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagimhino ca bhikkhū dosagimhino ca bhikkhū mohagimhino ca bhikkhū bhayagimhino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti ekaccaṃ na pabbajenti. Te so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā evaṃ āvaca: Na ca bhikkhū chandagimhino, na ca bhikkhū dosagimhino, na ca bhikkhū mohagimhino, na ca bhikkhū bhayagimhino. Āyasmā kho kuladūsakā pāpasamācārā, āyasmatā kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca. Pakkamatāyasmā imamhā āvāsā alante idha ve senāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yeva tatiyaṃ samanubhāsitabbo, tassa paṭinissaggiyā yeva tatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅgīti sesā. Uddhattā kho āyasmanto terasa saṅgīti sesā. Dhomiyaṃ pāpakā cattāro yeva tatiyā kāyasaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yeva tehaṃ jināṃ paṭicchāti, tiṭṭhāva tehaṃ tena bhikkhunā āgamā parivatthabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ chārattaṃ bhikkhumenattayā paṭipajjitabbaṃ. Janamenatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo, ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū giriha ayaṃ tattha samijjhe. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha pārisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhiyā? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅgīti seso disā naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mattugimhena saddhaṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tenaṃ dhammenaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅgītisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tenaṃ dhammenaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅgītisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti niraṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mattugimhaṃ duṭṭhullāhi vijjāhi abhisetaṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mattugimhena saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā dvannaṃ dhammenaṃ aññatarena vadeyya, saṅgītisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvannaṃ dhammenaṃ aññatarena kāretabbo, saṅgītisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddhattā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha pārisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhiyā? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso naṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Naṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ adinne dasahā pāramā atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Naṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhū te cīvare na uppavaseyya aññatra bhikkhusammatiyaṃ, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Naṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahitabbena idameva kāretabbaṃ. No ce saparipūremesa paramatthena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnā saparipūreyya satteyya paccāseyya. Tato ce uttaraṃ nikkhipeyya satteyya paccāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇaṃ cīvaraṃ dhovapeyya vā rajjapeyya vā ākaṭṭhapeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakaṃ, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapataṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayaṃ, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhaṃ pavāreyya santaruttaraparamattena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttaraṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatānassa vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādissamīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādiyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhānaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upagatā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā atthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha. Ubho vasantā ekena te kalyāṇakamyataṃ upādiyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājīvarūpako vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vecanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto koci veyyāvacca karoti cīvarati, kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisi, saññatto so mayhaṃ upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti cīvarati. Kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvattakkhaṇḍaṃ coditabbo saritabbo, atha me āvuso cīvarena te dvattakkhaṇḍaṃ codayamāno sariyamāno taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinappatteyya, catukkhaṇḍaṃ pañcakhaṇḍaṃ chakkhaṇḍuparamaṃ taṇhibhūtena uddissa ṭhātabbaṃ, catukkhaṇḍaṃ pañcakhaṇḍaṃ chakkhaṇḍuparamaṃ taṇhibhūto uddissa ṭhattamāno taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinappatteyya, tato ce uttaraṃ veyyāmamāno taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinappatteyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, tattha samaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnatthānataṃ, tassa bhikkhuno kañci atthaṃ anubhūteyya, yantāyasmanto sakkaccamevo sakkaṃ vināsati, ayaṃ tattha samitiṃ. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamhi sakkaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dvebhi suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādetabbā, tatiyaṃ uddiyānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anadi ce bhikkhu dvebhi suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ uddiyānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, pāṇāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārapetvā chabbissa niddiritabbe aruṇaccecanaṃ vassanantaṃ santhataṃ vissajjetvā ve avissajjetvā ve aññaṃ navaṃ santhataṃ kārapeyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisetanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa samantā sokatavitatthe ādittabbyatuppanākaraṇāya anādi ce bhikkhu purāṇasanthatassa samantā sokatavitatthaṃ navaṃ nisetanasanthataṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhunā paneva adinnamakapāde panassa elakalomini uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā padaggahettabbīni padaggahetvāti yojanaparamaṃ sahatthā haritabbīni asante harake. Tato ce uttaraṃ hareyya asantepi harake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomini dhovapeyya ve rajapeyya ve vicchādapeyya ve nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cittaruppārajataṃ uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve upanikkhittaṃ ve sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ninappakārakaṃ rūpeyyasaṃ vohārasamāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ninappakārakaṃ kāyavakkayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kauseyavaggo dutiyo. Tisahaparamaṃ atirekapattotiretaputtaṃ atikkāmeyyato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno pāṭitabbo. Ayante bhikkhu patto yeva bhedaneyya tiretaputte ayaṃ tathasamiccī. Yenikkhaṃ pana tāni kilīnena bhikkhūnaṃ parisāya neyyāni bhesajjā nissayathīdaṃ sabbe navanītaṃ tilā madhu phāṇitaṃ tāni padaggahetvā sattahaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbīni taṃ atikkāmeyyato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Meso seso gimhānante bhikkhunā vassakkasālīkacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Atha meso seso gimhānante katvā nivesitabbaṃ. Orena ce meso seso gimhānante vassakkasālīkacīvaraṃ pariyeseyya, orenattha meso seso gimhānante katvā niveseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya ve acchindapeyya ve nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ sotaṃ viññāpetvā dantaviyāhi cīvaraṃ viyapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññatra kho gahapati ve gahapatāni ve dantaviyāhi cīvaraṃ viyapeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito dantaviye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyate, āyatañca karotha vuṭṭhatañca apetañca suvītañca suppavāyitañca suvilikhitañca suvitacchitañca karotha, appeva niyyamameyampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupaṭijjeyya mati. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupaṭijjeyya, antamaso piṇḍapātamattampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tisahānāgataṃ kati kati mesi punnamaṃ bhikkhunā paneva acchikaṃ cīvaraṃ uppajjeyya, acchikaṃ maññamānena bhikkhunā padaggahetabbaṃ, padaggahetvā yeva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttaraṃ nikkhipeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapunnamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharato ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, seyya ce tassa bhikkhuno koci deva paccayo tena cīvarena upavasāya chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena upavasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ upavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇameyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Tattha kho āyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmanto pucchāmi kaccattha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccattha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccattha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Amāsāvāde pācittiyaṃ. Bhikkhūpisaññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paṭisadhammaṃ viceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ sampannena uttaradvirattaterattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu middhugimena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu middhugimassa uttare chappañca viccahe dhammaṃ deseyya aññatra viññūya purisāvakahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttare manussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattaṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu padāvaṃ khaṇeyya ve bhaṇāpeyya ve pācittiyaṃ. Musāvedevako paṭhamā bhūtagimapāṭajjhatāya pācittiyaṃ. Aññavittake vihesake pācittiyaṃ. Uyyippanake kheyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ bhisaṃ ve kacchaṃ ve ajjhokāse santharitvā ve santharāpetvā ve taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ ve gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā ve santharāpetvā ve taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ ve gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cīnaṃ puppupakataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya yassa sambhedo bhavissati so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihāre nikkaḍḍheyya ve nikkaḍḍhapeyya ve pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapātakaṃ mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve abhinisīdeyya ve abhinipajjeyya ve pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yeva dvirakkhau sā akilaṭṭhapanāya ālokasandhiparikkamāya ṭhitā ca tena sā pariyāyaṃ appaharite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttaraṃ appaharitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ ve mattikaṃ ve sañceyya ve sañcāpeyya ve pācittiyaṃ. Bhūtagimavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyā ovateyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyā ovateyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpaseyyaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyā ovateyya aññatra sameyya pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilāne hoti bhikkhunī ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyā ovattatīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya ve sappapeyya ve pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya ekadinamekaṃ paṭipajjeyya antamaso kimmantaraṃpi aññatra sameyya pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sāsakasammato sappāṇabhiyyo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya ekanevaṃ abhirūheyya uddhaṃ gimhānaṃ ve adho gimhānaṃ ve aññatra tiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ bhikkhunī paripācataṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gehisamārambhe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ eko ekāya raho saccaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Āvattivaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasathapiṇḍo bhuñjitabbo tato ce uttaraṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gilānabhojane aññatra sameyya pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo adinnagammanasamayo neyyabhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhūtasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra sameyya pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kolaṃ upagataṃ pūvehi ve manthehi ve abhihaṭṭhaṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūrā paṭiggahetabbā tato ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvattipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhussa saddhaṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīciṃ. Yo pana bhikkhu puttāpi pavāretvā anatirittaṃ khadaniyaṃ ve bhojaniyaṃ ve khadeyya ve bhuñjeyya ve pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttāvaṃ pavāritaṃ anatirittena khadaniyena ve bhojaniyena ve abhihaṭṭhaṃ pavāreyya handa bhikkhu khade ve bhuñje veti cīnaṃ āsatthena bhikkhu bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kāle karaṇīyaṃ vibhujanaṇīyaṃ vighāteyya vibhuñjeyya vibhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ karaṇīyaṃ vibhujanaṇīyaṃ vighāteyya vibhuñjeyya vibhajateyyaṃ, yānīdha pana tāni panitabhojanāni seyyathīdaṃ: sabbe navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ majjhamaṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni panitabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu attanaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapphaṇā bhajateyyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu ācikkhassa viparibbājikassa viparibbājikāya visahattha karaṇīyaṃ vibhujanaṇīyaṃ vighāteyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Ehāvuso kimaṃ ve nikkamaṃ ve paṇḍiyā pavisessāmāti, tassa dīpetvā ve addīpetvā ve uyyujjeyya, gacchāvuso na me tayā saddhaṃ, kathā ve nissajje vibhāso hoti, ekakassa me kathā ve nissajje vibhāso hotīti, etadeva paccayaṃ karatvā anaññaṃ bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nissajjaṃ kappeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu hetukāmena saddhaṃ gāhopaṭijjhane āsane nissajjaṃ kappeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu hetukāmena saddhaṃ eko ekāya raho nissajjaṃ kappeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantetvā sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā puribhattaṃ vippacchābhattaṃ ve kulesu carataṃ āpajjeyya aññatra sameyyā bhajateyyaṃ. Sameyo cīvaratthena sameyo cīvarakārasameyo ayaṃ tattha sameyo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sādhitabbi aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tathā ce uttaraṃ sādiyeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ desanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā bhajateyyaṃ. Seyyathā tassa bhikkhunā kocideva paccayā senaṃ gamanīyā dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vaseyya bhajateyyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ ve pālakaṃ ve senābyūhaṃ ve anīkadesanaṃ ve gaccheyya bhajateyyaṃ. Ācikkhavaggo pañcamo. Surāmerayapāne bhajateyyaṃ. Aṅgulipatodake bhajateyyaṃ. Udake hassadhamme bhajateyyaṃ. Anantariye bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhaṃsapeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno ve sevane bhikkhujūtaṃ samādaheyya ve samādahāpeyya ve aññatra tathārūpapaccayā bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu ariṇaddhamisaṃ nāheyya aññatra sameyyā bhajateyyaṃ. Tatthāyaṃ sameyo ciyatthu misā sesā kammahanteva jānassa paṭhamamiso iccete aṭṭhitiyamisa uṇhissameyo pariḷāhasameyo gilānasameyo kammasameyo adinnakammasameyo vetavutthisameyo ayaṃ tattha sameyo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralabbhena tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ ādittabbaṃ nīlaṃ ve kaṭṭhamaṃ ve kāḷasamaṃ ve. Ādāti ce bhikkhu tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussā ve bhikkhuniyā ve sakkhamānāyā ve sāmaṇerassā ve sāmaṇeriyā ve samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccaterakaṃ paribhuñjeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisīdanaṃ ve sūcigharaṃ ve kāyabandhanaṃ ve apanidheyya ve apanidhapeyya ve antamaso hassapekkhāpi bhajateyyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu jīṇassa pāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu jīṇaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkaṭeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jīṇaṃ tuddūlaṃ āpataṃ paṭicchādeyya bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu jīṇaṃ ūnavīsativasaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū girihā ayaṃ tattha bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu jīṇaṃ theyyasaddhena saddhaṃ saṃvidheyya ekatthenamekaṃ paṭipajjeyya antamaso kimmantaraṃpi bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu hetukimmena saddhaṃ saṃvidheyya ekatthenamekaṃ paṭipajjeyya antamaso kimmantaraṃpi bhajateyyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhikkhave dhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhikkhave te paṭisevitvā nīlaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vicaṇīyo: Me āyasmā evaṃ avecca me bhikkhavantaṃ abhicakkhe, na hi sādhu bhikkhave abhiggaṇhaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhikkhave alañca pana te paṭisevitvā antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samanuppasitabbo tassa paṭinissaggeyya, yāva tatiyañca samanuppasayamāno taṃ paṭinissajjeyya. Iccedaṃ kusalaṃ. kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ tathā vedinā bhikkhunā akattānūdamena taṃ taṇhaṃ appaṭinissaṭṭhena saddhaṃ sambhuñjeyya ve saṃvasseyya ve sahavisayaṃ kappeyya, pacateyyaṃ. Samaṇatesapi ce evaṃ vateyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācinnāmi. Yathā yeme antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te paṭisevato niraṃ antarāyaṃ. Yatesa samaṇatesa bhikkhūhi evamassa vacane: Yo me āvuso samaṇatesa evaṃ avaca: Me bhagavantaṃ abhicake, na hi sādhu bhagavato abhikkāmuṃ. Na hi bhikkhave evaṃ vateyya anekapariyāyena: Āvuso samaṇatesa antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā alañca pana te paṭisevato antarāyaṃ yāti. Evañca so samaṇatesa bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇatesa bhikkhūhi evamassa vacane: Yo ācikkhate te āvuso samaṇatesa, nicceva so bhikkhave satthā appaṭisetabbo. Yaṃ te caññe samaṇatesa labhante bhikkhūhi saddhaṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sabbe te natthicārabhere vinassante. Yo pana bhikkhu cinnaṃ tathā nisittaṃ samaṇatesaṃ upalāpeyya ve upaṭṭhapeyya ve sambhuñjeyya ve sahavisayaṃ kappeyya, pacateyyaṃ. Sappāṇakavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vateyya: Nātavīhaṃ āvuso etasmaṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yeva nāññaṃ bhikkhuṃ cittaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti, pacateyyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tattha samīcī. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vateyya: Kampanimhehi guttiyānuguttikehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kokkaccāya vihesāya vilekhāya saṃvattanti te sikkhāpadavivaṇṇanake, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu anavaddamesaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vateyya: Iti neva kho ahaṃ cinnāmi, ayamekaradhammo suttāgato suttapariyāpanno, anavaddamesaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū ciṇṇeyyuṃ nisinnapupphaṃ: Iminā bhikkhunā dvattikkhattuṃ pātimokkhe uddissamāne kho pana viddhu bhiyyo tena ca tassa bhikkhuno aññena kena mutti, āṭāyañca tattha āpataṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttarañca samūho āropitabbo. Tassa te āvuso alibhi tassa te dulladdhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, etaṃ tasmaṃ mohanake, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusakuppito anattamano vāharaṃ daṭṭheyya, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusakuppito anattamano talasattikaṃ ukkireyya, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgītisesena anaḍḍhaṃseyya, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upaddaheyya, etesa muhuttampi ābhāso bhavissatīti, etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanacittānaṃ kalahacittānaṃ vividhibhaṇḍānaṃ upassutaṃ daṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇḍe santi, etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākheyya, na dhammaṃ āpajjeyya, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpakkameyya, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākheyya, na dhammaṃ āpajjeyya, yathāsandho taṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇamentīti, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇameyya, pacateyyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa samuddepi sattassa anekkantarājake anaggataratanake pubbe appaṭisaṃ vidhito antagayhaṃ atikkameyya, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ ve ratanasammataṃ ve aññatra ajīrame ve ajīvasaddhā ve uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve, pacateyyaṃ. Ratanaṃ ve pana bhikkhunā ratanasammataṃ ve ajīrame ve ajīvasaddhe ve uggahetvā ve uggahāpetvā ve nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha samīcī. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anappuchchā vikāle gimhaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimeyyaṃ ve dantameyyaṃ ve visāṇameyyaṃ ve sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ, pacateyyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ ve batthaṃ ve kārayamānena aṭṭhaṅgulapatakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ kulena aññatra heṭṭhimeyya araṇīyā, taṃ atikkāmeyyato chedanakaṃ, pacateyyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve batthaṃ ve tolaṇatthaṃ kārāpeyya uddiyānalakaṃ, pacateyyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmeyyato chedanakaṃ, pacateyyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo, taṃ atikkāmeyyato chedanakaṃ, pacateyyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā Kariyamānena pamāṇikā karitappī, tatretaṃ pamāṇaṃ tikiccāviṭṭhateyya, saṅkhattaviṭṭhateyya, tiriyaṃ āṭṭhateyya, taṃ atikkāmeyya, tattha cetanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu soggatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārapeyya, atirekaṃ ve cetanakaṃ pācittiyaṃ, tatretaṃ soggataṃ sasoggatacīvarappamāṇaṃ tikiccāna va viṭṭhateyya, soggatāviṭṭhateyya, tiriyañca viṭṭhateyya, itaṃ soggatasasoggatāṃ cīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo. Navamā. Tattha kho āyasmantā dvena vutte pācittiyadhammī. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha pārisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhi? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyadhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavatteyya, hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā, sahatthapāṭikahitvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusadhammaṃ apaccaṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantetā bhuñjante, tatra ce bhikkhunī vussasamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ detha, detehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasatthitabbī, apasakatā vā bhaginiya vā bhikkhū bhuñjanteti. Ekassapi ce bhikkhunā na pāṭibhāseyya taṃ bhikkhūnaṃ apasatthituṃ, apasakatā vā bhaginiya vā bhikkhū bhuñjanteti, paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi girihaṃ āvusadhammaṃ apaccaṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthapāṭikahitvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusadhammaṃ apaccaṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññikāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe aparisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ācikkhate sahatthapāṭikahitvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusadhammaṃ apaccaṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Tattha kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyadhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha pārisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha pārisuddhi? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto pañcasattati sikkhāyadhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivesessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupessāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhaṭṭhacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhaṭṭhacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okkhaṭṭhakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okkhaṭṭhakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasatto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasatto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ujjagghikavaggo dutiyo. Na gambhagato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na gambhagato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ākuṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ākuṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti gamissanti sāmete sekkhā. Karaṇīyāni okkaṭikāya antaraghare gamisāmete sekkhā. Karaṇīyāni pallatthikāya antaraghare nisīdisāmete sekkhā. Karaṇīyā cāpi sadesarūpā sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmete sekkhā. Karaṇīyā pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmete sekkhā. Karaṇīyasamāsopakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmete sekkhā. Karaṇīyasamataṭṭhikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmete sekkhā. Karaṇīyagambhīrakavaggo tatiyo sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyapattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyasapadīnaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyasamāsopakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni dvo pātā omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni sūpaṃ ve byañjanaṃ ve odanena parichādessāmi bhiyyokamyataṃ uppādeyya sekkhā. Karaṇīyāni sūpaṃ ve odanaṃ ve agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmete sekkhā. Karaṇīyāni timahantaṃ kappalaṃ karissāmete sekkhā. Karaṇīyaparimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmete sekkhā. Karaṇīyaṃ sakkaccavaggo catuttho niyānāhare kappale mukhadvāraṃ vīvaressāmete sekkhā. Karaṇīyāni bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipessāmete sekkhā. Karaṇīyāni sakappalena mukhena byāharissāmete sekkhā. Karaṇīyāni paṇḍukhepakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni kappalāvacchedakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni hatthaṃ dhātunakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni satthāvakārakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni cappucappukārakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni kappalāvaggo pañcamo nisurusurukārakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni hatthanillehakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni pattanillehakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni ottanillehakaṃ bhuñjissāmete sekkhā. Karaṇīyāni sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmete sekkhā. Karaṇīyāni sasaṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmete sekkhā. Karaṇīyasamataṃ sabhojanapārisaṃ yuttāni chattapānissa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni daṇḍapāṇissa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni satthapāṇissa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni āvudhapāṇissa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyaṃ surusuruvaggo chaṭṭho nipātugārūḷhassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni upāhanārūḷhassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni yānagatassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni sayanagatassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni pallatthikāya nisannassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni vedhitasesassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni akuṇṭhitasesassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni chamāyaṃ nisīditvā āsane nisannassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisannassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni ṭhitā nisannassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni pacchato gacchanto purato gacchantassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyāni uppathena gacchanto pathena gacchantassa akilānassa dhammaṃ desessāmete sekkhā. Karaṇīyaṃ soḷasa dhammadesanāpārisaṃ yuttāni ṭhito akilāno uccāraṃ ve passāvaṃ ve karissāmete sekkhā. Karaṇīyāni harite akilāno uccāraṃ ve passāvaṃ ve kheḷaṃ ve karissāmete sekkhā. Karaṇīyāni udake akilāno uccāraṃ ve passāvaṃ ve kheḷaṃ ve karissāmete sekkhā. Karaṇīyaṃ tayo paggaṇakānaṃ ṭhitā pātugavaggo sattamo udadaggo āyasmanto pañcasattate sikkheyya dhamme tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Sikkheyya natthidā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasam samiddhadhammiyā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samiddhāya vūpasamāya sammukhāviniyotitabbō saṭṭhiviniyotitabbo amūḷhaviniyotitabbo pariññāya kāretabbaṃ yebhuyyasikā tasā pāpiyyasikāti nava dhā akauti. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto satta adhikaraṇasamiddhadhammiyā tatthāyasmanti pucchāmi kaccattha pārisuddhiyā. Dutiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhiyā. Tatiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhiyā. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā taṇhe evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamiddhadhammiyā. Uddhaṭṭhaṃ kho āyasmanto niddānaṃ. Uddhaṭṭhā cattāro pārājikadhammiyā. Uddhaṭṭhā 13 saṅgītisesadhammiyā. Uddhaṭṭhā dve aniyatadhammiyā. Uddhaṭṭhā taṃsa nissaggiyapācittiyadhammiyā. Uddhaṭṭhā dve nivutipācittiyadhammiyā. Uddhaṭṭhā cattāro pāṭidesanīyadhammiyā. Uddhaṭṭhā pañca sattadesakkhayadhammiyā. Uddhaṭṭhā satta adhikaraṇasamiddhadhammiyā. Ettakaṃ tassa bhagavatā satthagāthā sattapariyāpannaṃ anvaḍḍhamesvaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi samādamenehi avivadamenehi sikkhitabbanti. Vaḍḍharattesu niṭṭhito. Bhikkhūpādimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.